Tá an saoire it sandaling agus an amsir gairí níos fearr, agus céann sin go gamud bheith níos cuairmaí agus bheith sábháilte ón ngrian. Cahamud bheith cuairmach chullám go bhliain náíre, agus fiúán mar bhfuil ngrian amá bechearting uachtar Gréine chaf. Mar mínta cuairmach is féidir le dó Gréine mar seo als ón ngrian. Airíonn an chracan dearug nó bán dearug beidir, cos le seo, agus uaireantaí átainse nó tagan spócnaí nó léasarchaí ar. Ní bheachta gáir sin. Well, tá cúpla rud gur féidirling í dhéanamh. Is féidirling gan fanacht amá bhád, gal ar fásca, más féidir, máta sib chun sí nó sprítíh amá, beidir ag bíon tí, in eaclan na crainse, déad a fiú an Scoil Gréine a tharn samach leat. Agus chlána sin gan a bheith má, idir i te achlog agus i cearachlog más féidir, mar sinúr víns na gahannaí is láidre amá. Agus, breannar seo, dar le na hólaithe, becheart chuin uachtar Gréine a cha chuile lábeo. Inis is féidirling cúpla rud a dhéanamh, agus cúpla rud chaf. Tá uachtar Gréine amsa an seo, agus dear na ceann seo cúdéag, tríocha agus cuiga, agus is féidir leat cibé ceann a fiúcha bra ar an láidreacht a hasín switse. Go hindúil caihan me siad tríocha nó beidir cuiga mar gúil mar cho geal, agus tá sé níos sár go ghasúr beidir cuig a cha an támar fad. Inis caithe tún stróirchaí léamh go cuairmach, agus tá stróirchaí scíocht an seo. Dearann se cuirt tríocha nómad, solid déan tú amach, ní nuair atá tú amá. Cuirt ríise chulagáir a chloig agus tíireach tar éis a bheith ag snámh nó máta tú a chur ális, sin rud tá tharbheith tábhachtach, mar imid seagat in sin. Inis is féidir cúpla rud eile cha, is féidir spéaclaí Gréine a cha, agus tá sé sin tábhachtach mar cuidann se go mór le de thuúla agus cínte cuireann na ngrian isteach go mór a de thuúla má bhíonn tú breanú súsar. Freisin, is féidir leat capíonn nó háta Gréine cha, agus éadaí éadrama ar nús léine seo chaf, agus cuidir sé sin go mór leat mar tá tú a clúdú do chracian a chomála sin ní bheith tú róthe tíomh má. Inis tá muid go le ór an deas a chána in seo inis ach ar dús cámud léamhchríd, léisibse Somála in éanachlam. Tá an saoire ag teannaling, ag teannaling, ag teannaling. Tá an saoire ag teannaling nach ang a bheis an sprí. Beimid ar a trá chuile lá, chuile lá, chuile lá, beimid ar a trá chuile lá nach ang a bheis an sprí. Bhfuil muid ré? Iontoch. Tá an saoire ag teannaling, ag teannaling, ag teannaling. Tá an saoire ag teannaling nach ang a bheis an sprí. Beimid ar a trá chuile lá, chuile lá, chuile lá. Beimid ar a trá chuile lá nach ang a bheis an sprí. Iontoch, well, is féidir líbse a sinna chleachta Somála, agus dunaí cínsa go gurinn sib airí war uachtar Gréine agus má bhíonn sib má is féidir beidir háta Gréine agus spéaclaí Gréine a cha freisin.